Kebir mane dhoóñr, dhoóñr bura, beci bura. Fasaqá lahumá, ítara duní zonore Musa aláihissalam faní hábai diyé, sóolore. Summa tawalla ila zil, yar baade sábar mikká híba fiddiyóre giyégoi. Faqala, yar baade ki hoiló, Rabbi, ai Allah, ai Rob, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ó Allah, tui ziín niki añálla buliyóre balair faisala goijjós, khairot lamai diyós, híin añáttu ehón lager. Híinor mikká muhtaj. Fajaathu ihdahuma. Hé, te Allaye dua kobul goijjé, maiyafua duwáttu uggúa, íbar héçe foóñiccé goi. Tamshi añçer, keéngorí añçer, ala istihya, íba córmai córmai añçer. Qalat, maiyafuaye ki hoiló, inna abi yad'uk, añár bafe tuáñre dhaker, liyajziyaka, tuáñre bodola dibálla, ajra ma saqaita lana. Ziyán niki tui añáre faní hábaiyó, híyanor ki dibálla? Bodola dibálla. Toi ar ki hoói dhakibó? Ar ki hoói dhakibó, híyan hoói ki goijjé de, bahana banai de híyan. Híyan hakikotor mazé híyan no. Falamma jaahu, eénte manúic uggúa honikka dhakile zaibo niki? Musa aláihissalam no zaibo to. Te híyan óile faní hábaiye, tuáñttu faní hába bodola luwa forer. Te híyan ekkán taalluk óiye, te híyan ekkán lekí dibo. Falamma jaahu, zettót mazé bafor héçe giyé, wa qassa aláihil qasas, íbar kissá gura boyan goijjé, hontú aiccé, kella aiccé. Qala la takhaf, ettót mazé bafe hoódde ki, no dhorais, najawta minal qawmiz zalimin, zalim koumottú tui basi giyós goi. Qalat ihdahuma, ezzone hoódde hítara duní zonor bútottu, ya abati, ó ba, ista'jirhu, íbare tui ailla rak, inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin. Tui zedún niki ar age manúic rakíli héçe bútore íba qawi, mozbut, cóktiwala, amanotdar. Kiyó? Amanotdar. Zerfan hodún dekí híba, ítarare kessú no goró de no, íba fúañti háliga aiccé de no, uggúa zerfar fúañti. Te yián óilo, sóol, faní hábaiye, faní hábai baade ítara górot giyé tokriban andár ói giyé de óibo. Te eçe aró asé, zettót mazé bóle muúntu áñçi zar, ettót mazé boiyaré maiyafuar hoororé gal loi ki gorí féle, bazai féle. Te Musa aláihissalam hoódde, "Fissá za, añáre fattór mane ki goris? Dehá dis." Héntu ottót de ki, íba ki? Amanotdar. Faní hábattú ottót de íba cóktiwala. Qala inni uridu an unkihaka. Hé, ettót mazé bafe hoódde ki, inni uridu, aññí saidde, an unkihaka, toré biya gorá dibolla, ihda ibnatayya hatayn, e duwá zerfattú honó uggúare, ala an ta'jurani, corotor uore añár hañsé tui ailla tákiba, samaniya hijaj, 8 bosór. Fa in atmamta ashran, zodi tui 10 bosór fura goijjó de óile, fa min indik, yián tuáñr torfóttu tui sailé fariba. Tuáñr ektiyar. Há? Wa ma uridu an ashukka alaik. Aññí tuáñre bor goríballa no sair. Tuáñre zobor goríballa, hoctho diballa no sair. Satajiduni insha Allahu minas salihin. Insha Allah tui añáre bála, tuáñr loi bála bortau gorí de, tuáñre duk, bála manúic faiba, duk no diyum de, eçe bútottu faiba. Hé, tuáñr Musa alaihissalame ki hoiye? Qala zalika baini wa bainak. Héen óile hé cukti yían, wada hát yían, añár ar tuáñr dormiyanor mazé, ayyamal ajalayni qadaytu, duní thaimor bútottu ziyán, aññí ziyán sai yían aññí ki goríyum? Fura goríyum, fala udwana alayya, añár uore ki no óibo? Zobor no óibo. Wallahu ala ma naqulu wakil. Añára ziyán hotá faisala ehón hoóir yían uore Allah óiye de ki? Gobá. Allah óiye de yíanor zimmadar. Falamma qada Musal ajal, zettót mazé Musa alaihissalame ziyán thaim, 8 bosór ók, 10 bosór ók, zettót mazé thaim yían furai diyé, wa sara bi ahlihi, nizor ahal loiyóre, family loiyóre híba ehón sofor cúru goijjé. Anasa, íba dekédde, min janibi turi, Tur faáror dhákottu, naran, oin dekír. Qala, hoiló de li ahlihi, nizor family re, umkusu, tuáñra ekká tíyo, inni anastu nara, aññí ekkán, oin ekkán dekkí, la'alli, cayad aññí, atikum, tuáñrar hañsé aiccúm, minha, oin yían entu zaiyóre, bi khobarin, honó ekkán khobor, au jazwatin, otóba oinor uzal, minan nar, oinor, la'allakum tastalun, mumkin tuáñra oin fúai faribá. Falamma ataha, zettót mazé oinor héçe giyé, nudiya, híbare dhak diya giyé, min shati'il wadil ayman. Wadil guna híbar den dhákor dhákottu, den dhákottu híbare ki diya giyé? Uggúa awaz aiccé. في البقعة, den dhak hoóde Allar awaz, de tolla Allah den dhakore fosón gore. في البقعة المباركة, mubarak zagar mazé, giyar mazé, Suratun Nazi'ator mazé ki hoiye? Wadil Muqaddas. Iyar mazé hoóde buka mubaraka, mubarak zaga, héçe hoóde muqaddas. Duniyar mani uggúa. من الشجرة, gasóttu awaz íba aiyér. Ki awaz? أن يا موسى, ó Musa, إني أنا الله, añí de Allah, رب العالمين, ziba fura kainatore banoiya soloiya. وأن ألق عصاك, tui laçí félai de. فلما رآها, zettót mazé Musa aláihissalame laçíre deikké, ki gorédde, تهتز, íba ikká deikká lorer. كأنها جان, háfor dóilla gorí laçí lorer. ولى مدبرا. Zettót mazé Musa aláihissalam fit diyóre dáiyoi. ولم يعقب في السفر, no sar. يا موسى, ó Musa, أقبل, mumikká ai, ولا تخف, no dhorais, إنك من الآمنين, tui dhora no foribó de, éçe bútottu. اسلك يدك, gola de tor átore, في جيبك, tor dase kiyór tole, zefore kúlde boñlor tole, تخرج بيضاء, dolo comkiyóre neelibó, من غير سوء, íba yián biyaram buli no tháris, واضمم إليك جناحك من الرهب. Ar dase, tottú dhor lagedde óile, ar duniyan ki goribi? Ikká gorí sibi dóri tákibi. Zehón ottór mazé dhor óile, ar duniyan ikká gorí dile, manúcottu dhor ki ói zagói? Dhor hom ói zagói. Dil. Zehón ikká dhor lagile dil sibi dórile bóle ki ói zagói? Fuainde tuainde maye dhoraile, éte dhangori ki gore? Adde de, dilor bútottu, sinar bútottu yián. فذلك برهانان, e duniyan óilde Allar burhan, alamot, dolil, من ربك, tor Robor torfóttu, إلى فرعون وملئه, Firaun adde Firaunor lockor, eh? Dorbari ókkolor ikká, lockoror ikká. إنهم كانوا قوما فاسقين, ítara fasek koum boniyóre aiyér, ítara lamba zomana fasiki gorí gorí táikke. قال, héttor mazé Musa aláihissalam hoódde, رب, ai Allah, إني قتلت منهم نفسا. Ítara bútottu añí manúic uggúa ki gorí féilli, haçi féilli. فأخاف, añáttu dhor lager, أن يقتلون, añáre haçi félibo híyan. وأخي هارون, añár bái Harun, هو أفصح مني لسانا, añáttu aró zubanor mazé ki beci, clear beci, saf beci. فأرسله, híbare rosul banai de, معي, añár fúañti, ردءا, añáre modot gorí fare fán, يصدقني, añí ziín hotá hoiyúm híinore híbaye aró cúndor goríyore buzái di fare fán. إني أخاف أن يكذبون, añí hotábattára hoilé añáre uldha sidha hoibó, añáttu dhor lager. قال سنشد عضدك. Añí tor adud hoóde baiyara, baiyara asé de. Añí tor baiyarare ki hoó? Adud. Hé, adud. Añí de asé ki goríyum? Tor átore doro gorí diyum. Adudore, mane tor bol, tor báile bol diyum. بأخيك, tor bái loi, ونجعل لكما سلطانا, tuáñralla ekkán power añí diyum, dolil diyum. فلا يصلون إليكما بآياتنا, tuáñrar híkka hítara foóñsi no faribó. بآياتنا, añár ayator zoriya, أنتما ومن اتبعكما, tuáñra óti zedún manúic niki tuáñrar fise tákibo, ayatin dórat tákibo, añár ayat dórat tákibo, غالبون, hámica ki tákibo, ítara duniyait galeb tákibo, uore tákibo. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات. Esa e gulam koumor hámica uçíballa buli ore ki iba? Poddoti iba, ayat, Allar ayat dóron. فلما جاءهم موسى بآياتنا, Musa aláihissalam zettót tarár héçe ayat loiyóre aiccí, قالوا, ítara hoódde ki, ما هذا إلا سحر مفترى, Allar ayat iín óiye de jadu. وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Noóile añára bafdada edún giyé de taráttu hotá iín no fúni ká? Buijjó? وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى. Musa aláihissalam hoódde, añár Robe zane beci, بمن جاء بالهدى, Allar héntu, من عنده, híbar héntu huda loiyóre, kitab loiyóre, Allar ayat loiyóre, honnúa aiccé de, haré di façaiyé de, hín Allaye zane de. Hín hone zane de? Allaye zane de. Toi Musa aláihissalam eçé ربكم الأعلى oinno honó hotá eçé no hoóra. Boni Israilor hotá de eçé no hoór, Boni Israilor hotá eçé nái. Boni Israilor decót ítara neli zaito hoiyé no hoór. Cúde hedayotor mosala solodde. Añára maincé Firaunor góthonar mazé buzé de, Firaune zulum goijjé Boni Israilore, en óile ítara ربكم الأعلى hoiyé ki hoiyé yián buzé de. Musa aláihissalam ze hedayot loiyóre giyé, kitab loiyóre giyé, kitabor ettebar dawot diyé, hotá añárar decór mazé ki no? Nái. Buijjó? ومن تكون له عاقبة الدار. Allah behétor zane, halla buliyóre ahéri anjam kamiyab honné óibo de, ahérotot honné zitibo de yián. إنه لا يفلح الظالمون. Zalem ókkol zetará hedayet sára solibo, ítara honódin ki noóibo? Kamiyab noóibo. وقال فرعون, Firaune hoódde ki, يا أيها الملأ, ó añár lou lockor ókkol, ki hoiyé de, dorbari ókkol, ما علمت لكم من إله غيري. Añí baade tuáñráre kanunor uore soloiya, bidanor uore soloiya, honíkkar hotá de mana foribó, ín añí nozaní. Honíkkar plan program zindigir, honó nezam bidan mana foribó, ín añí hoi nofarí. فأوقد لي يا هامان, añí hoiyúm añár hotá loi soliba foribó. Suratu Gafiror modde asé. ما أهديكم إلا ما أرى, añár hotár uore tuáñra soliba de. وما أهديكم إلا سبيل الرشاد, añí hoóidde yián óilde thík rasta. Yián asé. Ti hotá yián hoódde de. فأوقد لي يا هامان, ó Haman, ekkán Haman hoódde Firaunor ki? Wozir. Firaunor, Hamanore hoódde Firaunne, añálla buliyóre it banagói. Tin mani fuñth, fuñthor uore oindorot mani it banon. Añálla buli ki banagói? It banagói. فاجعل لي صرحا, it loiyóre añálla uggwá dhoóñr ekkán uñsol kuthá bangói. لعلي أطلع إلى إله موسى, uñsol kuthá híyanottú zaiyóre buruj, otóba zibá niki eriyal asé eriya, dhoóñr dhoóñr zin niki uore mikká giya ókkol bana, tawar ókkol banai eriya. Héntu añí de asé Musar kiyóre sai faribán. Ila hoódde íba sai faribán. Ín maincóre dúha dedde asóle, maincóre bekkún banai de agót tulóti, ín dúha dedde. وإني لأظنه من الكاذبين. Ba, age bamma ókkole de yián hotá no hoó, híyano maincóre ki goródde? Dúha diyé de, yiáno dúha dedde. Etolla manúic ze tuáñra bekuf táke no, ze honíkka tará suarai fare. Ze honíkkar hotá loi tará zai fare. فاستخف قومه, enilla. Fasek ade bekuf koumore ze honíkka ki gore? Bobboti di fare. Te enilla koum íbar Allah ki hoiye? Fasek hoiye. Héndilla koum híba Allalla buliyó no, ze honó koum elóm sára óibo, buz sára óibo, híba Allalla ói no faribó. Híba honíkkar no. Ze zikká fare ítar modde zaibói híba. Híba Allalla buli no tiyaibo koum híba. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. وإني لأظنه من الكاذبين. Añí Musare misá buli hoóir. Añáttu yián lager. واستكبر هو وجنوده. Íte óti hítar lockore istikbar goijjé, yáni fúçai goijjé, hedayotor mikká no aiyé. في الأرض, Allar zominor mazé goródde hína, بغير الحق, oinno ciz loiyóre híte zaibolla saádde, Allar íba hedayot no loi. وظنوا, ítara yián no bafe de, أنهم إلينا لا يرجعون, ítarattú Allar mikká za foribó de, híyanor ki nai, porwa nai. فأخذناه وجنوده, taré dóijji, tar lockororé dóijji, فنبذناهم, ítararé mela maijji, في اليم, doriyar mazé. فانظر, tuñí só, كيف, hondilla, كان, accíl, عاقبة, anjam, الظالمين, zalem ókkolor ahérir thíkana, notija ki óiye só. Result. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار. Hítararé añí lidar banaiyé de, imam banaiyé de. يدعون إلى النار, ziíne niki manúicoré jahannamor mikká dhaikké, hé manúic, ítara óilde hé manúicor imam. ويوم القيامة لا ينصرون, ítara kiyamotor maçor mazé modot no faibó. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة. Hítararé duniyar mazé yó añí laánot fise fise tararé diyí. ويوم القيامة هم من المقبوحين. Kiyamotor maçor mazé yó hítara kiyór bútottu óibo? Bodsokol, azab faibo de ér bútottu óibo. Bura hálotor mazé óibo. Hé, laánotor bútottu óibo, eddóilla. ولقد آتينا, añí diyí, موسى الكتاب, Musare kitab diyí, من بعد, kiyór baade diyí de kitab, ما أهلكنا القرون الأولى. Agor agor ziín niki koum ókkol accíl, beggún hálak gorí baade Musa alaihissalamore ki diyé de? Kitab diyé de. Insani history mazé, insaniyotor history mazé Musa alaihissalamor góthona loiyóre tarík ki ói zagói? Sir ói zagói. Musa alaihissalamor lóti zin, manúicor history ar dóilla. Agor koumoré Allaye ki goijjé? Sák gorí hálak gorí felto, dhan dhan hálak gorí felto. Hedayot no loile mottor kitab diyóre ki gorí felto? Hálak gorí felto. Musa alaihissalamor híyantu lóti kitab di baade hedayot no manile hálak no gore, gulam bana fele. Ki gore? Hálak no gore, gulam bana fele. Ar zonor tolla bana fele. Age Allattú hálak gorí felto. Noóile oin diye, noóile boiyat diye, noóile sikkar kiskisaiye. Dóngco, ehón dóngco gorí felto. Gulam banai diye. Iya, Musa alaihissalam de gulam bana fele. Zile wal maskana. Yián tulóti. Te Allaye hotá yián hoódde. Agor agor koumor ek obosta loiyóre hítararé hálak gorí feltam. Hé kanun yó bodoliyóre baade Musa alaihissalamor kitab diya cúru gorí di, ibar gura kanun dá ki gorí félaiye? Bodoli félaiye. Basaira linnas, Musa alaihissalamore kitab diyé de, kiyólla diyé de, maincór suk kúlibálla, maincór ki ólla? Suk, iba suk hísabe diyé de, óiye de suk. Wa hudan, তাকে রাস্তা দেখে ফান। Wa rahma, তাকে রাস্তার জরিয়া rahmotor maze foóñse fan Allar. La'allahum yatazakkarun, তাকে hítara híbare zikir banaiyóre raké fan. Wa ma kunta bijanibil garbi, tuñí ze wadi niki, ze guna niki, ze guna tu Musa alaihissalamore Allaye dhak diyé, híbar dhake hono tuñí accíla né? No accíla. Iz qadayna ila Musal amr, zettót mazé añí Musar mikká ekkán faisala goijjí wahir hedayotor. Wa ma kunta minash shahidin, tuñí de hín no dekó. Walakinna ansha'na qurunan, kintu añí hodún koum ke koum, nosol ke nosol foida gorí gorí aiccí. Fatatawala alaihimul umr. Ítara lamba zomana koum ke koum soliyóre aiccí, koum hodún uçar hodún furar endilla gorí gorí aiccí Musa alaihissalam baade. Wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana. Ar tuñí ahle Madiyan zin niki asé, Madiyanor manúic, Musa alaihissalam zere niki zaiyóre sára fal goi biya goijjíl goi. Tuñí hé gótona hín deikkó né, tuñí eçe fara yíanor mazé accíla niki? No accíla. Tatlu alaihim ayatina, tuñí aijja añár ayat, hé gótona hín tuñí keéngorí boyan gorór maincóre? Walakinna kunna mursilin. Yían óile añí tuáñre rosul banaiyí de, yían óilde esposto dolil, tuñí aijja gótona hín ki gorí faródde yían olla? Boyan gorí faródde yían olla. Yáni Kuran ibá nazil óibar age, e gótona Allaye hoibar age, Arobor mazé gótona hín ki no accíl? Maincé no zainto. To tuñí keéngorí zaniba? Yían hóbor am, duniya gura, ehónottu ehón hóbor am de, internet, hóbor channel inor zoriya. Age zomanar mazé hóbor no zainto. Onora hoi no faro decór obosta, hoi no faro gura halot decór obosta. Ekkán hóbor 10-20 bosór baade asé. Endilla. Wa ma kunta bijanibit turi iz nadayna. Ar tuñí ki Tur farar dhake accíl niki, zettót mazé añí Musare dhak dilam? Walakin rahmatan min rabbik, kintu Allar rahmote tuáñre, Allar rahmot, tuñí ze ekkán ki gorí faror, litunzira qawman, uggwá koumore húciyar gorí faror, ma atahum min nazir min qablik, ze koumor héçe tuáñr age húciyar gorí no aiyé. La'allahum yatazakkarun, taki hítara Allar kitab híbare ki banai rakí fán, zikir banaiyóre rakí fán. Zodi zikir no banadde óile, honó ekkán ciz zana no tákile, íbar uore tuñí zani no fariba. Zani no farodde óile, héttor mazé masalan, ítara decóre fora faribo na? De, asé de bidecót, kintu zikir di yad óiye de dec. Buijjó? En óile tamam suc ar de baf ki loi baindá? Ze honó ciz tuáñr yad no tákibo, ciz yían uore tuñí soli no fariba. Etolla age ciz yían zehénor mazé suwar ówa foribo, baindá ówa foribo. Etolla Allaye ayat yíanore ki goittó hoiye, zikir banai rakító hoiye, hámica tuáñr samne táka foribo. Etolla kiyamotor maçor mazé Allaye hoódde ki, jahannamot diba de, ze niki Allar ayatore samne no raké, hámica sukor samne, hé manúic hín óiye de kafer. Wa aradna jahannama, Suratul Kahfor ayat nombor 100, 101, 2, 3, ín saiyó. Wa aradna jahannama yawmaidhin lil kafirina arda, alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri. Zitarar sukor samne añár ayat hámica no base, basi no táke. E manúic ín. Toi, walawla an tusibahum musibatun, hítara zodi honó musibotot foille, bima qaddamat aydihim, hítarar nizor honó kosurir zoriya, yáni hedayet sára hítara zibá zindigi gorér, híyanor zoriya taráttu musibot ókkol ar tákito, hénle honó musibot aile, fayaqulu, tara ki hoito, rabbana, ó añáre banaiyé de Rob, añáre tui hábor, falor, buggulun goror, arekkán ham gor, yían ki, lawla arsalta ilayna rasulan, uggwá rosul di fara, fanattabi'a ayatik, tor ayator hedayotor añára fise fise zai, wa nakuna minal mu'minin, e musibot ínottu añára ki ói zaigói, basi, mukti hái, mukti loi, basi zaigói. Ham yían gore, tui hába faros loiba faros, yían gori no faro na tui. Falamma ja'ahumul haqqu min indina, zettót mazé añár héntu hítara héçe hók aiccé. Ayatul lofzi mani tor muradi mani goille tui maincé ki faibo? Bol faibo. Falamma ja'ahumul haqqu min indina, zettót añár héntu tarár hañsé hedayet foóñiccé goi, hók foóñiccé goi. Yáni ibá óilde hók, ibá óilde kiyá? Hók. Ibáre hók hoónor mani óilde, ze honikka hók ibá lon no fai, híte batil ói zaibo. Allar ayator hók hoón mani ki? Lon no fai, híte batil ói zaibo. Ibá zene loibo, híte ki zaibo? Automatically batil, hotá yían ere bútore. Falamma ja'ahumul haqqu min indina, zettót añár héntu hók aiccé, qalu, hítara ki hoódde, lawla utiya mithla ma utiya Musa, Musare zeéndilla diya gil, héndilla gorí ekká diya no za. Musare ki diya gil? Ekkuwar Allaye lekíyore Siletor mazé tokta uore, gasor uore, ki fat, inki, are, totta, totta, are tottar uore lekí ore di, blackboard or uore di. Héndilla gorí ekkán óde, héndilla wahi gorí gorí ká der, Habas no accíl ottót. أولم يكفروا بما أوتي موسى. Te Musare ze hísabe diya gil, héndilla gorí diya zonor baade yó. Musar dóilla kitab Kuran ibá aite hoóddir. Ekkubar aibálla hoóddir. Te ekkubar accíl diya ki Musar kitab ibá mannil niki maincé? Hé, ede no mane. من قبل, yar age, ibá ki mannil niki? قالوا سحران تظاهرا, bolke hóde duwá jadugor bóle hoiyóre hítara rod gorí diye, fos gorí diye. وقالوا إنا بكل كافرون, añára no Musare mainnum, no Muhammadore mainnum, hedayot ibá no loim, ibá no loim. Hén, no Tourat loim, no Kuran loim, hén no hoó niki? Te yar baade nobire Allaye hoité hoódde ki, فأتوا بكتاب من عند الله. Nobi no yián, hár manúic nobir ummot insán zodi Allar bonda óile, íbar uore foroz de ki maincóre ayatin hoón. Kul mane cúdu en nobilla no. Nobi ehón giyói ayat íba kul íba añára de tuáñr uore. Ze hono insán uore. Ar ziba asé íba. فأتوا بكتاب من عند الله. Hén óile tuáñra kitab Musar gán no loddíri, añár íba no loddíri. Hén óile tuáñrattú kitab areggúa asé niki íba no? Areggúa kitab loi soloddíri tuáñra. Ehón Allar kitab sára to tuñí solibar nái. Allar héntu hono cis tuáñr hañsé no aiyé, tuñí soliba kiloi? Kiloi soliba tuñí? Allar héntu cis no aiyé de óile tuñí hálas ar onno hono cis manibar nái. Are kessú nái. Hámaha to Allar héntu cis aá foribó, to tuáñra kessú yián hoó. Yián hoó, yián hoó de. Ibá to no lor, ibá no loile tuáñra Allar hañsé ar ki asé, Allar tú asé de ki asé yián hoó. فأتوا بكتاب من عند الله, Allar héntu asé de hono kitab tuáñra neelai do. هو أهدى منهما, ze kitab gán ki Tourat ar de añí hon anní de Kuranottu aró beci rasta bála daháibo íbaye. أتبعه, añí yó de íbare maintam. إن كنتم صادقين, zodi tuáñra hañsé Allar bondegi goró yián óile. فإن لم يستجيبوا لك, zodi hítara héndilla hono kitab no ané de óile Allar héntu, zibar uore tará soler, Allar kitab bade solibar, Allar ebadot goribar hono ki nái? Gunjaic ói no fare. Kengori óibo? Añí íbar duanor mazé sóori táikki. Íbar hono order sára, ar duanor sóori kengori gorí? Beton hono dibe, ar rasta hono dahá dibe, ki beci mara hoibo kengori cis íba? Hon, akkol gorí ar zaiyum ki Allah cis íba? Etolla Allar kitab bade hono mosola nái, tui Allar gulam golibar, dinor uore solibálla buli. Ói no fare cis yián. Barbar hoibo Kuranor mazé hotá yián. To onno zedún niki cis boinne Allah hoóde mukkún jali. In kiyó no fare. In aró no fare. In añí no gorí. Añí kitab lamai diyé de kitab íba ar zinla sinla. Ar uggwá kitab tuáñralla buli añí lamai no di. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم. Onno kitab ziyó boinne íbattú cúndor bana naki íbattú fedor óibo? Allar uore naki maincór banai óibo? Te maincór banai buli Allar loi ki taalluk asé? Allar loi hono taalluk nái, cis íba loi. فإن لم يستجيبوا لك, nobire hoódde, ze maincóre niki e cisgán hoór, Tourat olaré yó hotá yián bazottú zaiyóre hoibo. Tourat olar, Tourat to kobul giyan, ahli kitabor habar dur hoibo ki gorí diye? Batil gorí diye. Hítara kitab, in beggún batil gorí diye Allah. Illa Tourat bade. Toi Tourat ar de Injil olaré Allaye giya goijjé de golot théraiyé de hontú zaiyóre, tuáñra Tourat ar de kiyór uore no diyan, Injilor uore no diyan. Tuáñra to Tourat ar de Injil bade onno hodún manúcor kitab lekí ater kitab يكتبون بأيديهم, ine tuáñra ki taalluk asé? Kitab añí no diyum, añí no, añár bondegi no goriba, añár héntu ena kitab óibo. Naki añí kitab lekí no zani, tuáñra lekí din kitab. Allah yián hoódde. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم. Zodi hítara tuáñr hotá yián, yiánor mazé sára di no faredde óile, juab no dedde óile, kobul no goredde óile, kiyór hotá? Tuáñrattú ibá kitab mana foribó. Ar ibá no manodde óile tuáñrattú uggwá Allar hono kitab asé de héndilla? Ówa foribó. Héndilla no, e hotágan zodi hítara duniya ekkáno juab di no faredde óile, kobul no goredde óile, héttu mazé tuñí buzó de ki, أنما يتبعون أهواءهم. Hítara hodún kitab mon mani gom laiggé de héndilla hodún kitab tará banaiyóre tará soli zargói de héndilla. ومن أضل, ومن, masalan, ehón duniyar mazé zin niki fazaile amal asé, ki asé? Fazaile amal, ek mesal dóro. Fazaile amal híba ki kitab age boinne, naki híbar nozoriya age boinne? Híbar nozoriya age boinne. Hozorot ji Moulana Iliyas rahmatullah alaih, masalan, Allah ítare maf gorouk, hono ekkán golot óiye de óile, ítara zen bála buijjé goijjé diri e zomanar mazé. Ekkán Islam ola bála isai diri, tara golot hoó no zaibo, Allah mana goijjé, golot no hoibolla. Híba zen buijjé e zomanat, híba yián goijjé diri. Ehón híba ete ekkán cis musolman ola buli bála, bála isai. Bála isai de híbar zehénor mazé yián nai de, sobse boro bála iye de nobi isai diya, nobi ki bála isai de, hedayetor uore tuli diya, kitab gán dóra diya. kitab gán telawot gorí diyé. Íba yián no goríbo, zar mazé yián nái. Duniyar mazé yián nái, íba hontú faibo. Endilla íba uggwá musolman keéngorí uçíbo de. Sahaba keram ókkole keéngorí tarare milai diyum de, juan gorí diyum de. Sahaba keram ókkolore dahá daháiyore keéngorí tarar bútore ekkán jozba de hamas foida goríyum de. Uitará keéngorí Islamolla kurbani dil de. Héndilla ekkán kurbani tarar zoriya keéngorí goráiyum de. Islamolla buli hoiyóre. Íba hontú ciz báippe. Híyar baade báifutore hoiyé de ki Zokoriya sáfore, tui uggwá maincóttu hamas aiyé de héndilla eçé neelibo de, ikká ei mazé kurbani dibo de. Héndilla hodún tui góthona tui ki goró? Lekó. Lekó. Híyar baade ciz íba wujudor mazé aiccé de. Endilla insanor nozoriya age naki kitab age? Nozoriya. Insanor nozoriya age. Te ehón zedún duniyar mazé tui Allar Kuran bade oinno kitab dekór, ín buggúlun hodún maincór nozoriya ahérottú kiyór cókol aiccé de? Kitabor mazé, kitabor cókol aiccé de. Zedún firka asé, zedún mazhab asé, hín age maincé ekka dukka báippe, masalan, Hanifi mazhab. Ho, uggwá maincé, Imam Abu Hanifa, masalan, Hanifi mazhab hakikote Abu Hanifar mazhab no. Yián golot. Hanifi mazhab hoódde Abu Hanifar ki nái? Mazhab no. Hono dolil nái duniyar mazé yiánor. Yián challenge diya hotá. Íba uggwá batfari hontú hontú neeliyóre aiccé de. Buijjó? Oinno gún sabut asé. Shafi'iyo, Malikiyo, Hamboliyo, tinuwá mazhab, Hamboli mazhab tokriban sabut nái. Maliki adde Shafi'i, e tinuwá ki asé? Sabut asé, leká asé, hítarar nizor kitabe leká asé, Shafi'ir, Malikir. Buijjó? Kintu oinno gún ziín niki asé, híinor honó dolil nái. Te en óile híin age hítara hoggwá manúic, maincóre hok hádis boyan goijjé, ayat boyan goijjé, de héndilla manúic, manúice ayat adde hádis loibar fúañti fúañti, híbar hotáre yó, híbaye aitte diyó, uno, cuno, hín goitte goitte loti loti, híbar hotá gati gati gorí buki ki banai félaiye? Mazhab banai félaiye. Kitab banai félaiye. Kitab banai félaiye, kitab boni giyé, ciz ín endilla. Ín hakikotor mazé íbaye lekí giyé de endilla no kitab ín. Hanifi mazhabor kitab, Hanifi lekí endilla no. Accá. ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله تعالى, Allaye hoódde, ze niki mon mane hodún ciz, maincór montobbo zati hodún ciz ze niki mane, Allar héntu hedayet aiccé de, hedayetor fisé no aiyóre, hítattu aró boro gumra hon no óit fare. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Zitara niki nizor nofsore zulum gorer, Allaye tarake basai loite hedayet goitto. Allar taalluk ki taalluk asé? ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. Añí de asé hotáre lagatar boyan gorí gorí aiyír, taki hítara ibáre zikir banai loi fán. الذين آتيناهم الكتاب, zitarare niki añí kitab diyí, من قبله, e Kuranor age, هم به يؤمنون, hítara ódde ibáre doroiya. وإذا يتلى عليهم, hítarare zettót mazé añára ayat Kuranore telawot gorá za. قالوا, tará hoó de ki añára híbar uore soliyóre aiccúm, borabor buzí buzí loiyum. إنه الحق من ربنا. Hedayetor foila ham óilde buzílon. Hedayetor foila ham ki? Buzílon. Allaye Suratul Insanor mazé ki hoiye? إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Akol diyé de, foila cúrur mazé إنا هديناه السبيل ar uddá age, rasta dibar age onore ki di féille? Akol di féille. Kiyólla akol di féille de? Rasta one akol sára loi no faribá. Te endilla Allaye rasta diyé de, híbar foila hók óilde buza. Buza híyanor nam óilde iman. Buza híyanor nam óilde ki? Iman. Practical híbar uore zonor nam óilde cukran aw kufur. Híyan óilde giya amole saleh. Accá. قال إنه الحق من ربنا, ibá añárar Robbor torfóttu hásá. إنا كنا من قبله مسلمين, añára to agottú lóti Allar hañsé surrender óiyore aiyír. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا. Ze honó manúic agottú lóti musolman, ze honó manúic agottú lóti ki? Musolman. Hé manúic zodi, kintu híba hedayetore lon no fa. Kintu Allar din bóli hoiyé de híbaye ekkán dil diyóre, kurbani gorí goríyore, mehénot goríyore, ziyán fai yían uore aiyóre. Zodi híba rasta lofai faibar fúañti fúañti, hók lofai faibar fúañti fúañti zodi híba Allar hedayet uore aiccé de óile híballa bóle dobol ajor. Híballa bóle hó ajor? Dobol ajor. أولئك يؤتون, Moga edde óile Mogalla single. Moga edde óile ki? Single. Sitala single. Zodi Rohingya edde óile dobol. Hedayetor uore. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا. Taralla bóle Allar héçe dobol ajor, بما صبروا, hítara zani ki goijjé? Sobor goijjé. Kiyólla ze honó dinor uore solile manúic dukkót táke. Din sára maincé tarare ki goré? Hítara suara zulum goré. Te din sára maincé din olare keéngori zulum goré? Hítara híba din de asóli no. Zodi asóli óito bóli hítara uitara uore óito. Héen óile hítara dóri táikke de hásí ba asóli no, héen óile uitara uore óito no fare, kintu honó bóte dóri táikke. Te Allaye hoó de komse kom dure dóri dóri táikke to, tore yíanor mazé dobol ajor dim. Ki dim? Dobol ajor dim. ويدرءون بالحسنة السيئة. Hítara arekkán ham goré, híyan óilde ki, ze honó manúice hítarare uldha sída hoó, hítara uldha sída híyanor bodola uldha sída gorí hóraf hoiyóre no de, gail dile gail no de. Bolke híyanor bodola bálai, bálai.